Luk kotoma kahamni berem tanglini butang sithamni simi tang sibri. Suknahani tebo swari pal kotor khe aro asomsa a swari bai baksa nukjak phaikya. Borok kaitono lobui haihini rasablaikhya. Suknahani kusugo kaito lobjak thung. O sangsaro bo hamjakma borok hamthung. Suknahao swariro kaitono se loblai tonglayu hinkhe sing kaitono lobui rasabna nangsugo rasabna nangnai. Rasabmung ketal bai rasabai bono lobnani nangnai. Ketar elambago sijak tongo. Subrayungno lobdi. Subrayungni thani ketal rasabmung rasabdi. Bini kok khnanarok palkhe kothum thani bono lobdi. Kaitor lobjak thun. Hinkhe tabuk o sangsani rasabmung rogle tamo. Je jagao kaitor sekuri omahai rasabmung poito khlanyarok rasabui deman tei khnawi deman. Phadi sing khnalayano. Sing jefro lama lampri hati habao thango afro o sangsani rasabmung sini khunjo bujagui thango o sangsani khna thotok rasabmung nini bukhano belogui payo tei nini khuktui okhri phayo o rasabmungo ning khaberawi payo tei bar bar ning abono khnawi tongthokjago tei masao kathar elambago tamasaba kaisa jon berem tangnini butang tangsiba norok o sangsano ta hamjakdi o sangsani mungsano phano ta hamjakdi Sungsano hamjak khele norok afano hamjagi manja belakino srai srai sing o sungsani borok yase hinke sing o sungsani mungsa sikno khaberawi tongthase kri sing o sungsaro tongo hinpano o sungsaro mungsa phano khabera thai kri hinkele ning o sungsani phasingo sotonjagi thangnai khabera mani jaga ono sayangui thango sing o sungsaro tongmaba abo khanajak teisa ongonyo thangi mano rasabjak teisa ongonyo thangi mano Pia ning abono khabera oi tongo hinke ning kaitini phasingo khabera jagya ongoi thangnai ning tamono tui kabang tong thokjak abo phang phang ongoino thango sini yago je mobile tongo abo se sungsani wansung bai bisi kuplung ning aroni kahamno simi khosawi nanani nangnai salcha ani mobile o sungsani rasab mungtai sungsani kosok mani bai kuplung tongmani kubuino aborok ano belogoi tonimani abo bai ani poito kisapano ragya kaitor bai kisapano krungi manja ulta bo bai se salo suridani musingya bible ponna musingya girja thano musingya se ongo phia o jagani yoknani ani mungsa phan kri ang mawo mangla khamo kaitini phola aroni ano phiokha tei o sungsani rasa mungrokno khibui mankha tei mobile o kwbang ma hero heroine ni photo tongmani aborokno bo yakari mankha tamni hinba mobile o je hero ni photo tongo heroine ni photo tongo aborok buto khoroksani bihik eba sai buini bihik ni photo buini bosai ni photo ninaro tongo hinkhe abo tamo wansui neneba khajani takhukte buksong abo tamo sing o jagao baka hamya ongthai kri radical ongthai kri jebo kaham abono nadi jebo nangmani abono khnadi phia khata berati asikse kathar elambago tamo saba painanago ang okok sao kaham hinjaknani bai khine jaknano bakhao tondi kubuino suknano soino katharno naithokno khairoknano bakhao tondi jebo sini bagai kaham bai khine jakthai jebo sini bagai kubui soi sukmani tei kathar naithokno nadi khnadi kaitor chingno kaham hamya saimanani phandijak kaham bobo hamya bobo saimandi asikse tabu osungsani rasamano tui khnamano tui guilty feeling thai kri abo no tui hili khena thai kri abo belai kotor kogya phola kathar baise tui jurjakdi jisuni phasingo se khaberadi naidining saibo manglak bufrojani nini thani aborok mungsabuya ongai thangano aboni bagai tabu puila nini khlaitai hinke phola baise totally tui jurjakdi aborok no tui wanana nangya phola kathar ningbai tongkhe bonono osungsani mungsao phano khaberanani riglak paithago okok sanani musungo je rasa mungrok nono poito beldiwo jisubai saldiwo omotei rasa mungrok nole ning khnaya tongkheno hamkuk nai paithago phaidi singmung kaisa khnalayano kaile bariwo sungsani rasa mungrok tamui deman nini kaile bari kathar de jisubai kitingjak de kaitini mung lobjana bhagi de
kaitini kok thai tei surima bai nangjak de hinkele nini kaile bario sungsani rasamungni tamo dorkar buino khushi khlaina bagi de ehi kaitino se khushi khlaigaradi nini poito ning kra khe basawi tongdi abose belai khe nango